Mong Sodul Amin hoó de íte. Fuaite de asé. Mog bagir ezonor babote tura mura koumore zanai di de yíanor mazé. Mog bagir ezon Malaysia to aijjó lon no fai. Baade Amerikar kiya bec issá táibo, Saudi Arabot táibo, Malaysiar mazé engori hono ziti no faribo Mog bagir ezon hoó de. Ek lombor mazé ziti faribo de Bangladecor kemot. Yíanottu mui VDP sibi dóijjom de ibá híyal amattú Mahabul Alom Minor sambadi. Baade Mastor Dil Mahammod sáb en hoór, Mahabul Alom Minor bái, Minor báiye. Baade Mahabul Alom Minor báiye hoitó saádde aró Mastor Dil Mahammodor VDP yían de asé, bout dine mui tuli diyóm de. Aziya lamattú abar tuli diyóm de kiyólla. Endilla uggúa zari bari Rohingyar de asé hál haliyot hoi fare de héçe bútottu uggúa maincé de asé, nizor zoban loiyóre sakci de diya. Zibá niki Mahabul Alom Minor buli hoór. Híba loiyóre, híbar hotábattára loi, baade zibá niki Dil Mahammod hoór, Dil Mahammodor rasta híyan loi, baade yíantu uggúa Malaysiattu añí zibá kilip sibi dóijjiya, Mong Sodul Amin hoó de yían de asé, Mog bagir ejen de asé, zaga zaga toiyar gorédde híyan loi, Dil Mahammode de asé Bangladecór mazé Mog bagir ejen híyan báci uiththé né náki no uçé, híyan de asé diniyán loi ar milai sailé Sodul Aminor híyan loi, baade Dil Mahammodor forhac híyan loi, te Mog bagir ejen de asé honnán mazé foila cúrut mazé toiyar óiye de, híyan de asé, añárattu de nize baze dekíra. Bangladecór mazé ek lombor mazé Mastor Dil Mahammod hoó de yíantu Mog bagir ejen ek lombor mazé báci uiththé de yíanor mazé de asé. Zibá niki Mahabul Alom Minore de asé, Maskor ki nam hoó de, fora zaki dhas giri Maskor ibár duara de asé, ibá noóile kemot mazé honó ham noóibo. Hé hoó de yíanor babote Mahabul Alom Minore de asé. Híbar ocút háiye fán lager de, Bangladece náki, Bangladece sail gorédde bicí deri ór. Zibá niki añárar Háfez Ataullah sábore bon goijjé, baade yían de asé, hotá yían de asé, yían loti foóiye de hondilla. Añárar Háfez Ataullah sábore ze cómot mazé bon goijjé, hé cómot mazé, hé cómot loti hotá yían, híyanor torika óilde Rohingyare de asé Mog bagir átot mazé don. Ek lomborot mazé añárar Háfez Ataullah sábore bon gorí, ARSA alikinore dóngco gorí, Rohingyare de asé Mog bagir átot mazé gosái don. Bangladecó yai de zibá niki sorhar uiththíl, Daktor Yunus, híbar policy loiyóre, Mog bagir policy loi, Amerikar Donald Trumpor policy loi, main moksud óilde tará añára Rohingyare Mog bagir átot mazé gosái don. Héyal óti Mog bagir ejen ókkol fara fara. Endilla ítara bicí deri ór, Malaysiar mazé montor forkac gorí no faribó. Honó halotor mazé Saudi Arobot faribó, Amerika faribó. Ar lomborot Bangladecót faribó. Te yían loti Mastor Dil Mahammod hon torika loi ham gorédde Mahabul Alom Minar. Yían de asé, tuñí nize bazi hoi faro de éçe, Mahabul Alom Minar sáb. Tuñí de asé, hotá dini mikká solot diyan jinis, no ziyan sole yíanor mazé théng dódde dahá zar. Óde óde. Kiyólla buli hoilé, Mastor Dil Muhammod hoóde híte Mog bagir ejonor héçe hátot tíya aiyé né no tíya, nize baze hoi faro. Ar Mahabubul Alom Minari hoi fare de ki, añárar deccán de asé, honó halotor mazé Rohingyar freedom fighter sára Rohingya de asé bosóti gorí no faribó de yián, Mahabubul Alom Minari de asé 7 bosór, 8 bosóror mazé ARSA alikinore de asé dhul baijjé hon sabut goijjé de éçe, sorilot mazé ziyán asé yián eriya. Te aijja de Mahabubul Alom Minari de asé, Mastor Dil Muhammodor sára de asé, Rohingya zai no faribó de yián de asé. Mahabubul Alom Minarottú aró beca beci mor haiyore buzái deón accíl. Endilla tuáñr héttoran lolosé hotá loi ereken gura Rohingya, Dil Muhammodor hañsé tuñí tuli dibolla aros gorór. Dil Muhammodottú ki asé, ki nái, íba hottókkar manúic, íba ham gorédde ín de asé, aró beca beci koumoré buzái deón accíl. Mahabubul Alom Minar héende dhác gorí edduron mazé, Mastor Dil Muhammod sára Rohingyar hál de asé, hól no óibo, hoiyaré fotowa didde yíanor mazé Mahabubul Alom Minarttú golti óiye bálla. Kiyá yiántu Sodul Aminor VDP loi Bangladecót mazé hítara Mog bagir ejen yiántu toiyar ór náki noór, áta uta sailé yián dahá zar no niya. Noóile Bangladecót mazé zedún endilla mastor, ar uggúa Moloi Sodul Amin asé, baade Mastor Dil Muhammod asé, itarar torfóttu honó uggúa Rohingyar dhattú freedom fighteror honó hotábattára hoiyé né? Mahabubul Alom Minar bái. Itarar torfóttu honó uggúa, ítara de ARSA re deí no fare, hótinor fuaindor dóil gorí. ARSA re deí no farileyó, ítarar torfóttu honó honikka, Rohingyar torfóttu uggúa honó freedom fighteror hotábattára hoiyé né? Zodi freedom fighteror honó hotábattára no hoódde óile, óde óde Mastor Dil Muhammod tara, Mog bagir ejenor héçe attú ham gorédde yían dahá zar no ni. Yíanor mazé tuñíyo de asé kobul hái felaiyó. Kobul háile yó de Bangladecór government de asé yá, zibá niki Daktor Yunus accíl, híba loiyaré de asé policy híba loi yó de azi uzi Mog bagir ejen ókkol banaiya noódde kiyólla, banai no faredde kiyólla, koume buzí faijjé, añárattú asól jinis honnán de, asól jinis honnúa dóra foribó de, zibá niki ARSA alikin asé, híbar mazé za foribó de yían de asé. Koume buzí faijjé de étolla, Mog bagir ejen engori fúri uçí no faredde. Yíanor mazé talac gorón accíl murubbi ókkolóttu. Yiántu Dil Muhammodor video abar tuli diyum. Mahabubul Alom Minare saf saf gorí keéngorí Rohingya koumoré dawot dedde. Añárattú ARSA alikin sára. Toi onorattún zodi ador muhabbot táile, koumor dorod táile, toi añára tuáñrattú zakat fitara yó bout ahé, musaada yó bout gorí. Zaga ba zaga no goródde honó báiyain nái. Gurufe gurufe duñródde báiyain musaada goró. Mui ekkán onoráre video ani diyum. Mor video an loiyóre onorattú guruf táile, gurufe gurufe foóñso. Ere lombor uggúa diyé, fua híbar maye dóribo, baáro maincé no. Fua híbare zodi tuáñra zodi manúic di farailé yó di farai, saábai fariba. Yián honó misá hotá no. Toi mor hañsé zodi di faraiyé, tuñí ekkána añáráre modot goró, añár fuawáre modot goró, héen de to hoiyé, lombor uwá uottí diyum, mui lekí diyum. E lombor ibá loi maar loge kontek, fuar maar loge kontek goríyore faribá, maar átor mazé bicí táke, babar átor mazé hom táke. Toi ar zodi tuáñra Bangladecór mazé modot goittó mone nizor manúic di faraiyó, saábai faribá, saái faribá, fuai fare. Toi mui yián hoitó saám, mor báiyain ókkol, faille onorá añára zetákkan fari, hétákkan fuawáre ekkán modot goillé bála óibo. Hár zone musaada goródde manúic ókkol, musaada goródde báiyain ókkol, tuáñráre hoó zadde, mor video an, mor clip an loi, mui di fari engori video an loi tuáñra zedún guruf asé, gurufe gurufe foóñsai do, Allattú faiba dua suwab. Nize no dileyó tuáñra gurube gurube foóñsai do. Zattín mone hoó, te lombor híba loi, íba WhatsApp asé, WhatsApp imo bekkún asé. Onora híba loi, fua íba loi contact goittó mone hoilé, íba maar fún, fua íbar maar fún eriya. Toi maar loge hotá hoilé, fua íbare daháibo yó. Ar zodi tuáñra biccác no goillé, heri oinno manúic zaiyóre foicá gorí dileyó, zaiyóre sai goi faribó, fúnor lombor íba loi fún goillé. Mui yián hoitó sai mor báiyain ókkolore, mor Rohingya báiyain, koumor ham goródde báiyain, koumore foicá gorí doódde báiyain, Allar ikká sai, e fuaware ekkán tuáñra faille modot goró. More zeta personal diye, mottú hók boinne. Toi yiánolla buli óre, mor Rohingyar fua, mor koumor fua, mor zat. Hén buli óre mui zeén fet buli onorare buzáito són, onorare buzí óre mor clip án loi óre, video án loi foóñsam. Ji, assalamu alaikum.